Шъуимафэ шӏу, ятӏонэрэу тызэӏокӏэ. Къэтӏотхэр адыгэ гущыӏэжъхэу япэм зэӏукӏагъэхэу, зэхагъэуцуагъэхэу яугъоижьыгъэхэр ары. Зы гущыӏэ закъо къэтӏоным ипэу къэсӏонэу сыфай. Гущыӏэжъэр тегупшысэмэ, цӏыф жъугъумэ яӏушыгъэ зэхэгъэхъуагъэу зэӏукӏагъэр ары гущыӏэжъкӏэ зеджэхэрэр. Тыдэрэ цӏыфым ӏушыгъэ иӏ. Гущыӏэ дэгъуи къыӏонэу ит, гущыӏэ ӏушыгъэ хэлъэу къыӏонэу ит, ау зэужэ зэӏукӏэрэм ай гущыӏэжъкӏэ еджэх, уахътэ бэу ехьы зэхауцофэ, зэӏокӏэфэ. Зэӏукӏагъ, зэхэуцуагъ, тэри тэ тинэмыкӏырэ лъэпкъэгъухэми ахэр яӏэх, тэ тиехэр яугъоижьыгъэх, ахэр ары къатӏохэрэр. Ари дэизэ шъуимафэ шӏу къэтэублэ. Шӏум уригъусэмэ, шӏу охъу, дэим уригъусэмэ, дэи охъу. Пкӏэгъуалъэм утесмэ, иц къыпхахьэ. Бзаджэр бгъэсэн плъэкӏыщт, делэм ӏэзэгъу иӏэп. Жъы зэрымысым намыс илъэп, кӏэ зэрымысым насып илъэп. Пакӏэм къимыхьырэр жакӏэм къихьыжьырэп. Цӏыфмэ ашъохэр зэрэзэфэмыдэм фэдэу агухэри зэфэдэхэп. Ныбджэгъум занкӏэу къыуеӏо, пыим уакӏыб щеӏо. Зиӏоф зышӏомыбэрэ зибын зышӏомыдахэрэ щыӏэп. Ным ибын фишӏэрэр шӏомакӏ. Къом ынэ нэшъуми янэ псау елъэгъу. Ным къыуитырэр ӏэшӏу. Хьэ пэтрэ ищырэр дзапэкӏэ зэрехьэ. Цундыжъми ищыр шӏодах. Къолэжъ пэтызэ ищырмэ Фыжь цӏыкӏукӏэ яджэ. Нэнэпӏосэр осым нахь чъыӏ, зэзым нахь дыдж. Ныгукӏэ къысаӏу, ныӏэкӏэ къысат. Сабыим иунашъо пачъыхьэм иунашъо нахь лъэш. Уитӏуанэ умыуб, уибыны ущымытхъу. Зинысэгъу зиубырэ зибыны щытхъурэ шӏоп. Нэпкъым тетыр къошъофыкӏэ ӏаз. Цӏыфым кӏуачӏэ лыеу хэлъыр акъыл. Акъылыр сыдрэ ӏофи ылъапс. Акъыл зиӏэр уакӏыб илъэу къепхьакӏми хьылъэп. Узщамышӏэрэм щыгъын, узщашӏэрэм акъыл. Уиинми пкӏэ уиӏэп шъхьэ уимыӏэмэ. Цӏыфыр зыгъэдахэрэр щыгъынэп, акъыл нахь. Бзыур зыӏэтырэр тамэ, цӏыфыр зыӏэтырэр акъыл. Акъыл зиӏэм имыӏэ щыӏэп. Акъыл остына, хьаури былым остына зеӏом, акъыл къысэти, былым сэ къэзгъотышъут, ыӏуагъ. Псалъэм уемыплъ, къипсэлъым еплъ. Акъылым ылъапсэр джэнджэш. Акъылым янэр гупшыс. Акъылым уасэ иӏэп. Гъэсэныгъэм гъунэ иӏэп. Кӏэр къакӏо, жъыр мэкӏожьы. Гущыӏэ дахэм гъукӏэр къегъэщы. Е пшӏагъэу шӏу ущымыгугъ. Цӏыф лъэпкъым ыпсэр ыбзэгу. Шышӏор ныбджэгъушӏум фэд. Шым зэрешэсрэмкӏэ шыур къешӏэ. Ощх фабэр уц гъэкӏ, осэпс фабэр мэщ гъэкӏ. Еджэным ыпэр зэзым фэдэу дыджы, икӏэухыр шъоум фэдэу ӏэшӏу. Чэм лъакъо шкӏэ ыукӏырэп. Ным ыӏэ лъагэу ыӏэтми, шъабэу тефэ. ӏэшӏум игугъу ошӏыкӏэ пӏу ӏэшӏу хъущтэп. Амылъэгъурэ бланэр аукӏырэп, зэхамыхыгъэ къэбарыр аӏотэжьырэп. Аӏуагъ пӏу умышӏэрэм уримыгущаӏ. Хьакӏэщ къэбаррэ тхьаусхэкӏо къэбаррэ уаримыгущаӏ. ӏофым ыпэр умышӏэу ыкӏэр пшӏэщтэп. Псыпэр зэрыкӏорэм псыкӏэр рекӏо. Шъотхъэжь, дэи тызэӏукӏэн, тызэӏукӏэ къэс типшъэгъэкӏымэ гущыӏэжъхэр зыкъызэрэсӏуагъ къызэраугъоижьырэм тэтэу къэтӏоных. Зэужымкӏи гущыӏэжъым гущыӏэжъыр зылъыхъурэр къыдгурэӏо, хэтхынэр ары гъэсэпэтхыдэ. Тэ тэнэмыкӏырэм зэӏуигъэкӏагъэу шъхьапэу къиӏорэр дгъэцакӏэми шӏуагъэ тӏэкӏу тиӏэр. Ай пай дэгъоу гущыӏэжъхэр зэтӏэшӏэнэри фэшъуашэуи тари псэуныр. Шъотхъэжь.